Ntawm no yuav rov los hais txog zaj dab neeg ntawm Nkauj Zaj thiab Tub Ntsuag uas nkawd tau sib hlub li cas es nkawd thiaj sib swm sib ncaws, uas tom qab ntawd Tub Ntsuag thiaj li mus yuav Nkauj Zaj thiab nws thiaj tau tuag mus lawm. Ces kuv los piav ntawm hauv paus hais txog lub hauv paus pib ntawm zaj dab neeg. Muaj ib zaug nyob rau ib lub zos me me nyob rau pem toj roob hauv pes, muaj ib tug tub ntsuag, nws yog ib tug me nyuam txom nyem nyob nrog nws tij laug thiab niam laus lawv. Lawv txawm tsis hlub thiab tsim txom nws, tab sis lawv cia ua dej num hnyav txhua hnub rau nws, yog ua teb tu qaib tu npua thiab rub dej los haus txhua hnub li ntawm nws txoj hauj lwm uas lawv pib rau nws ua. Hnub ntawd ntuj los nag, txias zias, nag poob ua suab seev nrov rau saum tej nplooj thiab tej ntoo, tej nroj cuag poob los rau hauv tej nplooj qhuav, nrov suab txias zias. Tub ntsuag ua hauj lwm tag, nws mus nqa dej puag nram kwj ha, muaj ib tug dej theeb cam ntawm lawv daim teb ntawd, muaj ib lub pas dej loj loj nyob nram kwj ha uas nws ntsuab xiab. Nws txawm lub pas dej ntawd nws txawm muaj los tau pes tsawg txhiab xyoo lawm los tsis paub, rau qhov tub ntsuag nyuam qhuav mus zaum ntawd yog zaum xub thawj. Hnub ntawd ntuj los nag loj heev, dhau ntawm kob nag loj ces tub ntsuag thiaj li tau mus. Thaum nws mus txog nram lub pas dej nrad, ces nws txawm mus ntawm ib sab uas ntawm sab laug mus lawm pem hauv dej, ces muaj qhov dej uas me pem hauv dej. Nws txawm mus zaum saum lub pob zeb uas yog ib theem siab, nws ntsia tus dej ntshiab nyob ntawm qhov chaw uas neeg tsis tau mus dua ib zaug li. Nws zaum ntawm ntug dej tig mus saib qhov dej ntshiab uas tab tom los dhau ntawm nws xub ntiag thiab khiav maj mam. Thaum ntawd dej loj zuj zus thiab nws pom ib tug nab, nws ua luam khiav si ntawm tub ntsuag xub ntiag los mus dhau. Tus nkauj zaj ntawd muaj plaub hau ntev li dej ntws thiab lub qhov muag ci li lub hnub qub. Nws hais lus los nws txawj hais lus zoo thiab raug tub ntsuag siab. Thaum tub ntsuag nqa dej tas los ntawd, nws cia los mus pem nws lub tsev teb uas nws los ua hmo noj tas los pub qaib pub npua, muab qaib npua kaw tag nws los pw. Nws thiaj li ua npau suav mus pom tus nkauj zaj ntawd los hais rau nws hais tias, Koj yog leej twg? Ua cas zoo li kuv pom koj tu siab ua luaj? Tub ntsuag thiaj teb rau tus nkauj zaj hais tias, Au, kuv xav qhia rau koj los kuv txaj muag vim hais tias kuv lub neej txom nyem heev. Tab sis nws piav nws zaj keeb kwm uas nws yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam txiv hlub thiab ua hauj lwm tas li ntawd, ces nkauj zaj mloog nkauj zaj hlub nws heev. Nws ntxim hlub thiab nws muaj ib nplais kub uas ci ntsuab xiab. Nws hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, kaj ntug yog koj rov qab tuaj mus nqa dej no ces koj tuaj mus pom ntawm lub pob zeb muaj ib kis zeb nyob sab laug, koj zoo ntsia muaj ib daim nplais zeb uas ntsuab xiab zoo nkauj, ces koj khaws daim nplais zeb ntawd los, ces koj khaws daim nplais zeb ntawd los ua koj luag thiab pab koj txhua hnub. Txij hnub ntawd los tub ntsuag pib pom kev hloov pauv. Thaum uas nws nqa tau daim nplais zeb ntawd los, nws ntsia ib hnub dhau mus nws tej nplej tej pob kws los loj hlob tuaj thiab zoo ntsuab xiab puv teb, thiab nws cov qaib cov npua los nws hlob vam vam thiab hlob zoo. Tus nkauj zaj txhua hmo thaum tsaus ntuj nws tau los ua npau suav rau tub ntsuag. Tsis ntev mus tuaj ces nkawd txawm sib swm. Tab sis ib hnub tus tij laug thiab niam tij nws tuaj mus saib tub ntsuag nram teb, saib tub ntsuag ua hauj lwm li cas lawm, nws nyob noj li cas, nws tej qaib tej npua uas yog niam tij thiab tij laug tej qaib tej npua, tub ntsuag ho tu zoo li cas lawm. Thaum nkawd tuaj txog ces ho tsis pom tub ntsuag lawm, uas yog tub ntsuag txawm mus tua ntses mus nkaug ntses nram kwj ha los ua hmo. Nkawd tuaj txog nkawd ho tsis pom tub ntsuag, ces nkawd ho maj nroos mus lawm hauv tsev. Nkawd mus saib tej lauj kaub tais diav los tsis muaj dab tsi noj, niam tij thiab tij laug nkawd thiaj mus tshawb pom ua cas uas dub dub